Dawtmi nu le pa u le nau hna, The Hakha Times Laiholh thawngchimnak in nan kut kan i tlaih hna. Dr. Salai Lian Hmung Sukhong nih General Min Aung Hlaing ralrinnak a pek. State Administration Council Chairman General Min Aung Hlaing cu CNF Vice Chairman tu Dr. Salai Lian Hmung Sukhong nih 2021 February ni 20 ah tuahmi kum 73nak Chin Miphun Ni biacah chimnak ah ralrinnak peknak bia a chim chih. Amah Dr. Salai Lian Hmung Sukhong cu Hakha a phan kho lo nain video record file in biacah chimnak a ngeih lioah General Min Aung Hlaing ralrinnak bia a chim chih hi a si. ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးမင်းအောင်လှိုင်ခင်ဗျာခင်ဗျားဟာပင်လုံစာချုပ်ကိုချိုးဖောက်နေတဲ့ပြည်ထောင်စုကိုဖြိုခွင်းနေတဲ့ဒီမိုကရေစီကိုဖျက်ဆီးနေတဲ့ပြည်ထောင်စုရဲ့သမိုင်းတရားခံဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျားဟာဒီမိုကရေစီစနစ်ကိုကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်အတွင်းမှာဖျက်ဆီးပိုင်ခွင့်မရှိဘူးကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးများဟာဒီမိုကရေစီစနစ်ကို1948ဖေဖော်ဝါရီလ24ရက်နေ့မှာမိမိတို့ကျင့်သုံးရမယ့်ဒီမိုကရေစီနိုင်ငံရေးစနစ်အဖြစ်ကျွန်တော်တို့ရွေးချယ်ခဲ့ပြီးပြီ။ဒါတင်မကဘူးပင်လုံစာချုပ်မှာလည်းဒီမိုကရေစီစနစ်ကိုချင်းပြည်မှာကျင့်သုံးရမယ်ဆိုတာအာမခံချက်ရှိပြီးသားဖြစ်တယ်။ထို့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်မှာမူချုပ်မြင့်မင်းအွန်လိုင်းအနေနဲ့ဒီမိုကရေစီဖျက်ဆီးပိုင်ခွင့်မရှိဘူး။ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်ကိုဖျက်ဆီးပိုင်ခွင့်မရှိဘူးဆိုတာကျွန်တော်ပြောချက်ပါတယ်။ Senior General Min Aung Hlaing, nangmah cu democracy phung a hrawktu, ramkomh tuanbia ah sualtuahtu tayakhan na si. Chinram ah democracy phung hrawhnak nawl na ngei lo. Kannih Chinmi cu 1994 February ni 24 lio tein democracy hruainak phunglam cu kan rak i tim cang. Cun Pinlung hnatlaknak ah Chinmi kan minthut nih democracy kan hman lai timi fehternak amakhan um cangmi a si fawn. Cucaah kanmah Chinram ah democracy phung hrawhnak nawl na ngei lo tiah ralrin peknak bia cu Dr. Salai Lian Hmung Sakhong nih a chim. Chinmi kan kut cungah self-determination timi mahte khuakhan lairelnak nawl siseh, federal democracy siseh a um cangmi a si. Lungrual te le ralṭha tein kar kan hlan ṭi ahcun kan tei hrimhrim lai ti zong a cunglei upa nih a chim fawn. Kahdaihnak minthut tlangcung hriamtlai phu pahra nih ramkhel biaruahnak i ruah ti lo ding in lai kan rel cang tiah Dr. Sui Khar nih a chim. NCA kahdohnak minthut chungah aa telmi tlangcung hriamtlai phu pahra zong meeting kan tuah cuahmah i atu tiang kan lung a tlingmi cu mah le mah cozah aa timi dalkal in a kalmi State Administration Council cu ahohmanh nih kan cohlang kho lo, mawhchiatnak kan coter hna. Cu lawng si loin ramkhel biaruahnak zong i ruah ti lo ding in lairelnak kan ngei cang hna tiah CNF in Vice Chairman Tari Dr. Sui Khar nih a vi 73nak Chin Miphun Ni Camp Victoria ah a chim. Dr. Sui Khar nih Chin Miphun Ni a rak i thawk ning kong, ramuk bawi in zauk phung ah thlen a rak sinak kong, Myanmar ramkomh Union of Burma timi a rak chuahnak kong, kanmah tein khuakhan lairelnak nawl kan ngeih khawhnak hnga 2008 phunghrampi hrawh a herhnak kong tibantuk zong a chim. 2008 phunghrampi cu ralkap nih anmah i runvennak caah an tuahmi a si. Kum hra kan hman hnuah ralkap uknak ah kan kir ṭhan. Hi ralkap uknak hi kanmah Chinmi lawng si loin Myanmar ram chungah ummi vialte mizapi nih an pom khawhmi a si lo caah duhlonak a phunphun in an langhter. Mino hna nih Generation Z movement an ti. Cozah rianṭuantu hna nih CDM an ti. Thawng hi kum 20 November thla ah kan thimmi hna mizapi aiawhtu palai hna nih Committee Representing Pyithawngsuh Hluttaw or State Hluttaw an ti. Cuticun an cawlcang cio i an i tinhmi cu ralkap nih hramhram in uknak kha a hram in bung dih kha a si. Cucaah ralkap uknak duhlo langhtermi dirpi ding le bawmh ding in CNF cu lairelnak kan ngei cang. Cu kan dirhmun cu cahluan chuahnak in siseh, media ah thawngthanhnak in siseh, theihternak zong kan tuah dih cang. Cu lawng si loin NCA kahdaihnak minthut cungah aa telmi hriamtlai phu pahra zong meeting kan tuah cuahmah. Atu tiang kan lung a tlingmi cu anmah le mah cozah aa timi dalkal in a kalmi State Administration Council cu ahohmanh nih kan cohlang kho lo. Mawhchiatnak kan coter hna. Cu lawng si loin ramkhel biaruahnak zong i i ruah ti lo ding in lairelnak kan ngei cang hna. PPSP lei nih a rauh hlan ah cathanh an chuah lai. Atutan cawlcanghnak cu voidang he aa khat lai lo tiah Dr. Sui Khar nih a chim. A vi 73nak Chin miphun nih Camp Victoria i tuahmi ah Hakha, Thantlang, Falam, Matupi le hmundang in khual minung 500 hrawng an phan tiah kan theih. Kan miphun nih ṭihnak hi kaltak usilaw ralṭha tein dohṭi hna usih tiah Solomon Thang Ding nih a chim. Atu hi caanṭha a si, kan miphun nih ṭihnak hi kaltak usilaw ralṭha tein kan ral a simi miṭhalo pa hi dohṭi hna usih tiah vi 73nak Chin Miphun Ni ah CNF CNA in Solomon Thang Ding nih a chim. Vi 73nak Chin Miphun Ni kan phan kho i kan miphun kokek kan sinak kan langhtermi cungah mizapi hna kum 70 renglo hi vawlei cungah a chia bikmi ralkap uknak tangah kan um. Cutikah kum 40 chung deuh minung hi cu ralchiatnak in kan khat. Atu cu i fiang cang usih, kan fale kum 30 tang mino ṭihnak an ngei ti lo. A ruang cu fimnak, theihnak le vawleicung boruak vialte an theih dih cang. Kum 40 chung upa cu hramhram uknak tangah a rak ummi kan si i kan biaknak lei zongah ṭihnak in maw an rak kan cawnpiak ti hi ruah a hau. Atu lio hi kan miphun caah a biapit tuk lio a si. Kan fa kan nau hna nih an kan hruaimi tangah ralṭha tein zulh i zuam hna usih. Tutan ah kan tei lo ahcun kan miphun hi zeihmanh kan si lai lo. Minung sinak lungthin na ngeih ko ahcun nangmah nih na ṭih ko zongah kan fale nau le hruainak tangah ralṭha tein na kal a hau. Cu lo ahcun kan tefa hna zong kanmah bantukin ṭihnak in an khat lai tiah Solomon Thang Ding nih a chim. Vawlei pumpi i pehtlaih khawh a si cang. Vawlei nih a kan dirpi i hi lio ah kanmah Chinmi aa timi zong ṭihnak hi a hlonh bak in hlonh usih. A vi 73nak Chin miphun nih pinlei hi cu zalong nun kan kokek sining kan hmuh khawh nakhnga i zuam usih. Pathian nih caanṭha a kan pekmi a si. Na liang cungah rian ngan tuk a um. Na hrial zongah na thi ko lai, na hrial lo zongah na thi ko lai. Miṭha lo pa i a tangka kha duh hlah, miṭhalo pa nih an pekmi sinak kha duh hlah. Hihi kan Khrihfa nunphung he zong aa kalh taktakmi a si. Caanṭha a si bantukin kan miphun dihlak in i bawm hna u sih tiah CNF CNA in Solomon Thang Ding nih Dhaka Times ah a chim. Teinak a si. Thonghnih kum 20 thimnak lio ah teinak a hmumi palai hna nih Chinram ah cozah ser ve cang u tiah Dr. Salai Lian Hmung Sakhong nih a chim. Atu lio te ah hin thonghnih kum 20 November ni 8 thimnak lio ah teinak a hmumi hna nih kan ram ah cozah ser ve cang u tiah Dr. Salai Lian Hmung Sakhong nih cabia a ṭialmi ah siseh, kum 73nak Chin miphun ni biacah chimnak ah siseh forhfialnak a chim. CDM tuahnak thawng i Yangon ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Shan ramkulh le Kaya ramkulh hrawng ahcun mizapi nih thimmi hna nih cozah an ser cang. Cu bantuk in kanmah Chinram zongah ser ve a har. Parallel government timi aa zuamcawhmi cozah ser cio caan a si cang. Ralṭha tein hmainawr a hau. CDM ah aa telmi zong nan ralṭha rih ko u. Kannih Chinmi cu pa ralṭha le nu ralṭha lawngte kan si. Kan Chinmi cungah kan dir i zeitik hmanh ah kan tlulh bal lo. Cucaah mizapi nih kan i thimmi hna nih cozah thar kan serpi cang u tiah Dr. Salai Lian Hmung Sakhong nih forhfialnak bia a chim. Kannih Chinmi cu kan Chinmi chungah a dir ngammi kamlo chuncha bantuk kan si. CDM ah biatak te le ralṭha tein cawlcang rih ko usih. Hi ralkap uknak ṭhalo hi kan tei hrimhrim lai. Kan Baibal ca zongah a kan chimmi cu biatak nih an luatter hna lai ti a si caah Pathian nih a kan umpi lai i kan tei hrimhrim ko lai ti zong a cunglei upa nih biacah chimnak ah a chim fawn. Thantlang ah Chin Miphun Ni hmunhnih ah an tuah. Kum 73nak Chin Miphun Ni cu Thantlang Ṭhawng Hall le Christian Community Hall ah Thantlang khuami nih hmunhnih ah an tuah. Hi hmunhnih ah an tuahnak a ruang cu cozah thar ralkap cozah nih a tuahmi ah mizapi an i tel duh lo caah a dang tein CDM Sporting Committee for Thantlang hruainak in an tuah ve tiah kan theih. Thantlang peng uknak hlutlai chang nih tukum kan tuahmi Chin miphun ni hi kum dang he aa lo ko. Asinain COVID-19 harnak ruangah minung 30 tluk lawng mibu um khawh a si caah minung 30 tlawmte lawng kan i tel. Minung 30 leng kan si ko. Hmun dang ah an tuah ve ti cu kannih kan thei lo tiah The Hakha Times ah a chim. Kum 73nak Chin Miphun Ni cu CDM Sporting Committee for Thantlang hruainak in kan tuahmi a si. Cozah thar nih a tuahmi ah kan i tel zuam lo. Cucaah a dang tein Christian Community Hall ah mizapi nih kan tuahnak a si tiah committee chungtel pakhat nih a chim. Christian Community Hall an tuahnak ah minung thongkhat leng an i tel. Tukum cu Pathian thangṭhatnak, ram hlasaknak, biachimnak le ram caah thlacamnak in caan an hmang. Chuncaw sathluak cu Zanak Thantlang Youth Fellowship nih an tuah i an zuar. Kum dang tawn ahcun TYA le TSC nih chuncaw hi an. an chuan tawnmi a si tiah kan theih. Hakha CCU Tenit tual Rual U nih a remhpiak hna. Hakha CCU sianginn Tenit tual cu Rual U phu le CCU sianginn i bawm in an remh i an lim cang tiah ṭuanvo ngeitu sin in thawng kan theih. Hi kong he pehtlai in Hakha Rual U Pu Secretary Pu Sang Hlun nih hi CCU sianginn Tenit tual hi 2017 ah US um Rual U Phu nih an tuahpiak hna. Asinain remh a hauh caah anmah CCU nih sing 50, kanmah Rual U Phu nih sing 50 le tlawmpal tiin kan i remh i atu cu kan lim cang tiah The Hakha Times ah a chim. Hi tennis tual remhnak ah Rual U Phu nih an cawlcangh ning cu US um Rual U Phu sing 20, Yangkung le Thantlang nih sing 10, Hakha Rual U nih sing 20, a zapi sing 50 tiin an thawh i Hakha Rual U Phu nih ṭuanvo lak in an remhmi a si. Hi CCU Tenet tual hi CCU sianginn kulh chungah a um i a tung pe 130, a vang pe 60 a kau. Mirang vawlei an phahmi hi lamma panga a chah. Sii zong fek tein an thuh i CCU nih Donate by Rual U tiin an ṭialpiak hna tiah kan theih. Ni Hlawn Sung ka si. Ralkap nih thla thum asilole kum thum an uk lai tiah Pi Cel Hliang nih Hakha Times ah a chim. Nihin kan ram buainak kong ah Kalaymyo um Pi Cel Hliang nih ralkap nih hin thla thum asilole kum thum uknak an tlaih lai tiah kan thlacamnak ah Pathian nih a ka hmuhsak tiin a chim. Kalaymyo ah ralkap uknak duh lo rawl ulh thlacamnak ah Pi Cel Hliang nih thla kan camnak ah Pathian nih thawh lianpi pathum a ka hmuhter. A sullam cu thla thum asilole kum thum nawlngeihnak an tlaih lai tinak a si. Thla thum si hram seh ti ka duh tiah rawl ulhnak thlacamnak ah a rami zapi sinah ka chim. Pi Cal Hliang nih kan inn pawng thingkung ah vate nih suhci tiin a un ka theih. Cucu Pathian nih a chimhmi a si lai tiah a chim chap. Chin ramkulh pengkomh le peng cinthlaknak zung rianṭuantu minung 44 nih CDM kong ah cathanh an chuah. Chin ramkulh pengkomh le peng cinthlaknak zung rianṭuantu minung 44 nih CDM cawlcanghnak he pehtlai in 2021 February thla na 22 ah cathanh an chuah. Rian kan ṭuannak ah upadi hna he aa tlak in rian tlamtling tein kan ṭuan. Ramkhel party hna he pehtlai in kan ngei lo i ramkhel ah kan thiang. Asinain ralkap nih nawlngeihnak an lak tikah rianṭuan kan zuam ti lo i kanmah lungtho tein CDM cawlcanghnak ah ramkulh pengkomh le peng cinthlaknak zung in rianṭuantu minung 44 cu February ni 8 thawk in kan i tel. Hihi kan rian in kan chuah tinak a si lo i zalong tein duhnak kan langhtermi tu a si. Cucaah ralkap nih nawlngeihnak kha mizapi nih kan thimmi hna sinah kan pekchanh hlan lo kan rian kan ṭuan kho lo i CDM ah kan i tel. Biakilh ramkhel rian kan ṭuan a si lo, rammi nih kan ngeihmi covo ningin ram caah rian kan ṭuantu a si. Kan rianṭuannak kan duhdawt i kan upat. Kan cunglei upat nawlngeih lo le upat lo a si hrimhrim lo tiah cathanh a chuah. Esther Biak Ṭha Sung ka si. Ralkap nih an thazaang hmang in mizapi an hlenmi ramdang lei nih an cohlannak lam a um lo. Myanmar ram ah democracy duh in ralkap uknak duhlonak a langhtermi hna cu ralkap nih hramhram in tlaih le ti in kah i ṭhen cu kan cohlang kho lo tiah Thawei ramdang lei minister nih a chim. Ralkap nih dai tein duhlonak lam a zawhmi hna cu thi deng tiang in an hrem hna, an ṭhen hna caah vawleicung ramdang nih an zoh cuahmah. Atu bantuk thil a tuahmi hi democracy ram hna le mizapi nih an cohlang lai lo tiah a chim. Japan ram chawlehthalnak lutlai pawl zong February ni 19 ah Japan lei kalmi vanlawng in Japan ah an kir hna. Dima ka si. Thawngpang te ka rak chim le Chin ramkulh ngandamnak lei rianṭuantu minung 37 nih February 21 ah CDM ah an cawlcanghnak he pehtlai in cathanh an chuah. CDM ah hin kanmah lungtho tein kan i tel. Rian kan ṭuan chungah upadi hna he aa tlakmi tlamtling tein rian kan ṭuan. Ramkhel lei ah zei he hmanh pehtlaihnak kan nei lo, kan thiang. CDM ah kan i tel ruangah kan rian kan chuahtak lo. kan rian kan upat ko. Cun kan cunglei upat nawlngeih lo le zeirel loin kan um a si lo. Ralkap uknak kan duh lo ruangah zalong tein kan duhnak kan langhtermi tu a si, tiah cathanh an chuah. Thantlang penguk GAD zung ah rian a ṭuanmi minung 18 nih CDM ah i telnak kong February 21 ah cathanh an chuah. Rian kan ṭuannak ah upadi hna he aa tlak in tlamtling tein rian kan ṭuan. Kannih cu mizapi nih ngunkhuai an thawhmi in thlahlawh pekmi kan si bantukin mizapi lei ah kan dir. Kannih cu kan rian kha a upatmi kan si i kan cunglei upa pawl nawlngaih lo le upat lonak pakhat hmanh a um lo. Ramkhel lei zong ah kan thiang. Mizapi nih thimmi hna sinah nawlngeihnak phunning tein a pekchanh hnu ah kan rian ṭhing a ṭuan ṭhan ding kan si. Cucaah ralkap nih mizapi thimmi hna sinah nawlngeihnak an pek hlan chung paoh cu mizapi he CDM cawlcanghnak ah kan ṭangṭi lai tiah cathanh an chuah. Sac ralkap nih Sangle khuate khuabawi a thlen nawn cuahmah. Anmah ralkap an ṭanh bakmi lawnglawng rian pek i anmah a raltu asiloah a dohtu ton cuahmah ding in an suaisammi pawl cu internet cahmai ah an phuang lang. February ni 20 Sikai ramṭhen Wamah khua khuabawi thar thimmi zong kan duh lo tiah khuami nih duhlonak an rak langhter cang. Niamsung ka si.